Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 4 tarík, last time, takriban 5 taríkor hóbor eri. 4 mac 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Duniyair hotá bicí, kintu baiththá gorí ónorare kessú hoói. Tennafot elakar mazé Ruáinggare gór keraiya no dibolla buliyóre fara fara elan gorí di. Koksbazar elakar mazé Ruáinggare gór keraiya dile hítarare ain mozin bebosta niya hobe. In Ukiya thanar OC minister wagaira wagaira ziín asé eriya sorkari manúic ítara hoódde. Rohingyare gór keraiya no dile, gór keraiya dile ítarar uore zoribana óibo, ítarare guná gorí loibo, bóut dhoilla. Yar bade bicí cis ókkol aró roiyé. Kuki Cin hoódde uggúa Bandorbonot. Bank dhahaiti goríyore 120 kuthi tiya loigiyói, 1 kuthi 18 lak tiya loigiyói. Ó bi Bangladecor asóli bankot tiya loigiyói de, Sonali Bank hoilé Sonawala bankot tiya loigiyói de. Kuki Cin hoódde híte. Eçé hoódde Rohingyar gór keraiya no diyó. Allah, Allah, musolmanor din kene dila homi giyói en hoóidde. Eçé hoódde ki Rohingyar gór keraiya no diyó, okulte hoódde Kuki Cin hoódde íte mari duwa bankottí 1 kuthi 18 lak tiya loiyóre giyói, bonduk tonduk accíl de ino loigiyói. Ehóno bicí guli maredde, dhurung, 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 dhurung furedde. Ziba uggúa hoó 2-3 din age Fokira Bazar zaiyóre video tulil diya, Fokira Bazar mazé añára en hoil de. Jomuna TV, Jomuna TV hoódde. Tuli cis. Unte añárare, añárar koum musolman, añára madok prosar gorir, madok prosar gorir hoódde, mane nicá fani ikká ikká supply gorir, Bormattú anir, ikkáttú anir supply gorir, ítarar manúice hóraf gori felair en hoódde Rohingya koume. Toi baki raká, Allaye te dekér, cis yíanore Allaye hotát hotát dahá. Yar age ekbar hoódde Rohingyaye eçé bicí madok prosar gorér, folana gorér, mani nicá fani ikká ikká añça uça gorér, en hoór. Cátgam mazé 1000 yaba tablet banadde, micin ókkol bunda bunda micin. Ken? Te yó Rohingyare goto haliya hoódde hoóde tuáñra ki noiddo, gór keraiya noiddo, gór keraiya dile tuáñrare añára ain onuzai bebosta niyum. Ken? Okulti Kuki Cin hoódde íte 1 kuthi 18 lak tiya loi zai baade, bonduk loi zai baade, manúic manager ziba asé íbar uddá loi giyói. Ya guli maredde ín fúnile tuáñra, guli maredde ín fúnile tuáñra to ajib kisimor laibo. Ibá Jomuna TV ya. Ibá Jomuna TV, অথবা 8:15টার মধ্যে আমরা রুমা থেকে থানচি এসে পৌঁছেছি। আমরা পৌঁছে থানার সামনে কিছুক্ষণ অপেক্ষা করছিলাম আসলে আমাদের থাকার ব্যবস্থার জন্য এবং আরও কিছু তথ্য নেওয়ার জন্য, যেহেতু গতকালকে এখানে একটি ঘটনা ঘটেছে। ঠিক 1 থেকে 2 মিনিটের মধ্যে এখানে মুহুর্মুহু গোলাগুলি শুরু হয় এবং আমরা কোনো রকমে পালিয়ে এই জায়গাটিতে আশ্রয় নিয়েছি এবং এই যে একটি বিল্ডিং দেখতে পাচ্ছি, এই বিল্ডিংয়ের ভিতরে আমাদের বান্দরবানের সহকর্মী, আমাদের গাড়ি চালক থেকে শুরু করে আমরা যারা ছিলাম সবাই এখানে আশ্রয় নিয়েছি। বুঝতে পারছেন পরিস্থিতি কি এখন কিছুটা শান্ত, তবে 1 থেকে 1.5 ঘন্টা নাগাদ গোলাগুলি চলেছে। কিছুক্ষণ আগে আমরা বিভিন্ন সূত্রে যে খবর পেয়েছি যে কুকি চিন যারা রয়েছেন তারা থানায় হামলা করেছে বা থানার সাথে ফাঁড়ি রয়েছে, সে ফাঁড়িতে হামলা করেছে। হামলা করার পরপরই সেখান থেকেও তাদেরকে লক্ষ্য করে গুলি ছোড়ে এবং দুই পক্ষে তুমুল গোলাগুলি হয়েছে। আমরা যেটি বলতে পারি প্রায় 1 থেকে Yá hoódde, cót cót guli maijjé, thánar mazé hámla goijjé hoódde. Kiyót? Kuki Cin hoódde íte thanat. Uggúa Ukiya thanat dile uggúa thana. Thanar mazé hámla gorí cót cót. Ki ki goijjé hoói no fari, iín aijjó ratiya ehón ehón hoódde. Ene, te mota ottí hoódde Rohingyare gór garaiya noiddo. Allah, Allah. Subhanallah wa bihamdikum. Allah taala tarare rahamot gorouk. Añára barbar hoóidde Bandorbone, Bandorbonor mazé manúic ziín asé, Sammúa zati, éçe beggín Mok. Mok híine Bangladec siri felaibó, Bangladec loi felaibó, Bangladecoré nuksan goríbo, Bangladec hoóde yíanoré hái felaibó. Añára barbar Bangladecoré yián zanaidde. Bangal sorkaroré bana yián zanaidde. Kuki Cin hoódde íba Arkan Armir mazé zeduggún manúic asé, iín beggún Kuki Cin. Kuki Cin hoódde Dhaka biccobiddaloiyor mazé fonná foijjé dé Kuki Cin. Uggúa Bandorbonor fua. Keén? Híte íin gorédde. Tóile Arkanor mazé zedún Mok asé, Mok beggín Bandorbonor mazé training diyóre Bandorbon yíanoré hámla gorédde. Yíanoré gorédde cis yíanor uggúa hotá hísab asé. Eéñte no, eéñte no. Éçe bútore feñs asé. Hodin asé, ítara dabi goitté tuáñrattí. Kuki Cin hoódde hítara dec azad tuadde. Bandorbon yían hítarar, yían ítararé azad dito hoódde. Ene de, dóilla mikká, alok mikká. Ítararé yíanoré alok azad dito hoódde. Kuki Cin hoódde yíanoré, ítara magedde. Mogor ítara foijjé dé Rohingyar fisali. Ítara foijjé dé hoçé Rohingyar fisali. Hodún miskin ín kiccú nái. Gaat mazé ezzur hoor asé dé, hín baade kiccú nái. Ín hodún miskin. Ar yar bade ehón nizor situation or uore zo. Rohingyaye tháikai gorer iín hotá hodún basai raikkílam. Iín onora 5 minitta, 5 minitta ziín hotá dira, hotá iín fúnile hér bútore iín moudu sira, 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 sira hotá ókkol didde, iín onora ziyánor gani yián hotá buzí moza faibolla buliyóre. Lattát fúnoiya de asé, live or mazé zará lattá fúnibo, ítara lattát fúni faribó. 5 minitta, 5 minitta iddi moudu sira sira, ekkán, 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 ekkán. Nize fúni laile save gorí rakíba. Rohingyare, Rohingyaye tháikai gorer sai kom siri. Rohingyaye military re marer. Faida hátiyor. Ar hodún dhahait ókkol, kem 18 mazé ehóno marer en hoóra dhahait ókkol. Kem 19, 18, 19 or mazé ehóno Rohingya ókkolore marer en hoóra dhahait. Ítara nam diye hár ARSA r. Ítara nam diye hár ARSA r. Nam façile fúno façe, kiyal gora foribó. Kende? Nam façile fúno façe. Toi ítara nam diye ARSA r, mogor hítarattú, uitarattú zasai gorón accíl sisiyanore. ARSA olattú zasai gorón accíl, iín ítarar manúic óine no, yíanore de asé ítarattú yían, añárar manúic ói, en hoó foribó, noóile no, en hoó foribó. Tóile ítara basibar surot asé. Añára dhahaiti gorídde no, en hoiyóre. Warna musibot asé. Kiyólla? Ek zobanar mazé endilla ARSA r namor uore golot ham ókkol goittó de maincé, ítarar uore yó endilla cisín accíl. Hondin ze ziyántu fare yíantu ítarar namor uore diyóre manúic ókkole dhahaiti goittó, zaga bor zaga, dhahaiti goittó, wagaira wagaira, bodhoilla bodhoilla goittó. Toi ehón goríleo hítara honó sualor juab noditó. Fore zaiyóre ítarattú honó holo kucúle Hono gorifor boddua baijje, hono ítara guná goijje, yíanor kolo goijjile tarattú kemottú neeli zagói foijje. Yían taralla faida óiye. Kiyá? Ítara ti decót góloi foijje. Eçe tái no fare. Agolottu tará decót añára tóra bohút hoi fari. Yá hádde nacíli hín uddá decót góloi foijje. Yá yó tuáñra kem 18, 17, 19, 15, ziín tinor mazé dhahaiti goródde iínoré zasai gorí tuáñrar manúic óine no, ítararé batil goró. Óile kobul goró, añárar maincé goródde dhahaiti, marhaba. Ar no óile ítararé ki goró? Batil goró. Dec óibo. Moge Mogore no marer koume. Moge maredde Ruáingare, militeri maredde Mogore yó, Ruáingare yó, ar Ruáingaye maredde Sai Konsire. Faida hattú ór, eilla bafot óile faida ódde hatti Mogotti. Ruáingaye ICJ kes goijje, kes yíanor mazé duniya ola ókkole Bormare aré yu gorér, hána faní bon gorér, thoñca wagaira wagaira en ten ham tam gorér, faida hatti ór Mogotti. Kiyá? Hítara hoi faro, ítara enguri sistem gorí óre gorér. Añárar gine kem 18, 17, 15 mazé dhahaiti gorér. Tóile e halotor mazé E halotor mazé yá Ruáingattú gorón ki? Añára hodo uggúa ói zargói, kiyólla uggúa ódde? Añára uggúa ói zargói. Ki loi uggúa ódde, kiyólla uggúa ódde, hattú ki asé de, hone ki goríba de? Maincóre háwa diyóre faida no óibo. Bormar koum zeçé asé, Ruáinga koum zeçé asé, héçe zai zaiyóre kabu diya foredde, kaba diya foredde zaga híyanor mazé. Ruáinga koum ziyót asé, híyot zaiyóre koumoré kaba diya foredde. Moge maredde hétolla. Mane koumottí bak asé de yían dahá foredde. Híyot no zaiyóre Foira Bazar zaiyóre bidiyo dahár ar esur kissú maincé. Foira Bazaror mazé añára Bormattú mukabela loito aiccí. En hoór Foira Bazarot zaiyóre lor buli hoór. Toi uggúa gura tura hámla goríyore zodi Mogore koumore daháile Allah tuáñrare matá uore loibo koume. Bormare no, Mogore goríba de. Borma loiyóre goríyore kul no faiba. Mogore zana foredde Ruáinga koum asé de yían. Tuáñra yíanottú ekkán dhor ór, endilla mikká ekkán dilor mazé aiyér. Hóde añára zodi yían mazé fañssúa Mog maille, ó uçé edún Ruáinga asé, haçi félaibo, mari félaibo, no faribó. Ar zonor sinta tuñí no goijjó, tuáñr sinta tuñí goró, híinore haçiyó no faribó, mariyó no faribó, kiccú goi no faribó. Ze moribar asé, íte moribó de, ze basibar asé, ítar kiyé kiccú goi no faribó. Zará koumore supporter faito mone hoó koumor, zaráttu koumor dua lage, tuáñra Mogore mariyóre átot loiyóre dahó. Bormare mariyóre átot loiyóre dahó. Koumor dua, koumor doulot, tuáñralla buliyóre kul haçi diye ban. Kul hoile beggínottú buzonot nuaibó, Arkanor foida sára. Mane, kul, zan, haçi, haçi dile buzonot nuaibó, kul haçi diye ban óibo. Tuáñralla. Dua, doulot. Etolla Indiyar BSF e Bangalor manúic faile mariyóre, thiañrat bazaiyóre zagói. Abo noóile, kintu ekkán theng thung siriyóre loiyóre zagói, kiyá ítara maincór gusso há. Guñça noloiya diri, thengan haçi loi, randán yiántu siriyóre haçi loi, górot zai randiyóre hágoi, BSF, BSF Indiyar. Mane, te eçé ar addainna fade yián ore lotkaiya, yián loiyóre ítara thana sula gore, border mazé uzor tuzor de, ine hát gana illa sole. Te iyaiyo, tuáñra Cisi inore koumore tura mura dahó, Foira Bazar zaiyóre bidiyo daháile faida no óibo, Moroskurar mazé ki eçé, Foira Bazaror mazé. Kiyari Berangor Basa Buru sab, Allah rahmot gorouk, duniyaittú giyói Basa Buru sab. Bormattú bagi ói baade. Bormattú bagi ói baade, 94 mazé. 93 mazé. Bormar tarif gorí RSO ola yián tó ekule fargai dille, Foira Bazarottú fargai di. Moriskuçattú zaiyóre Foira Bazaror fulice dóijjil goi. Aiyóre foti moti eri di félaiye. Tokkon za sára manúic uggwá loi faiyé, halas ibare górot goilto, tokkon zalla buliyóre, dhain sá goijjé, 150 tiya hín bori dito, furai giyói. Tuáñra eçe tokkon za dite zot na, tuáñra ki hame zor eçe? Cúndor gorí zoi, Mog koumore dóro. Maiyafuain no, maiyafuain dóijjo fuitto. Dhahaiti goijjó fuitto. Doulotor uzu lalos no goijjó. Allar uzu saiyóre giyó de yián goríbolla zot dóile faida asé de. Zo, maiyafuain no dóijjo. Tuáñrar loi zetará pricing goré, hítarare dóro. Ítarar loi pricing goró. Koumor doulotor de dua, tuáñralla buli gór goijjá. Support tuá no goríbo. Há, tuáñra kemor mazé kessú dhahaiti ahaiti goró, den dile fúna zar, baki yó hínottú yá loi goijjó goi. Faida óite hínottú yá loi goijjó goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.